தங்கை நம்பாங்க நினைப்போங்க, தங்கை நம்பர் பலனாயிரம் ஏ பங்கி செய்வனாக்கே அது ஒரு திருமந்த பலனாயிரம் என் தங்கை நஞ்சோர் திருமந்த பலனாயிரம் ஏ நீ அங்கி பத்து நீ அமைத்து நீ காணப்படி நீ அங்கி ஜோர் அன்றும் நம் நம்பி தவா எமைத்து மன்னும் கூலக்கிற சோரைக்கு ராத்திய பலனாயிரம் குறிச்சுக்க நீங்க குக்கானா Kegiatan ini masih dalam rangkaian memperingati Hari Pahlawan 10 November 2019. Ini sebagai wujud kita semua sebagai generasi muda, saya dan Dim, jadi untuk mengapresiasi atas apa yang sudah para pejuang, para pahlawan kita ini telah diperjuangkan selama ini sampai kita juga bisa berdiri seperti ini. Ini merupakan kegiatan yang rutin kita lakukan, harapkan ke depan banyak instansi-instansi yang memperhatikan kegiatan seperti ini sebagai bentuk perhatian mereka kepada jasa-jasa yang telah mereka berikan kepada bangsa ini. Tadi yang diberikan oleh para veteran ini apa pesan? Ini sebenarnya simbolis saja. Bingkisan. Bingkisan yang pada intinya ini bentuk perhatian kita kepada mereka, di mana mereka telah memberikan apa yang mereka punya terhadap bangsa ini di masa-masa lalu, sehingga kita bisa berdiri seperti ini sekarang.